Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al jun sut wi' chik sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yoqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Chiru li kutan a'in yooqo chi xjunajinkil ut yooqo ajwi' chi xjultikankil li k'aru xqatzol chiru li xamaan a'in. Sa' li xb'eenil xamaan re li qatzolb'al, xoo'aatinak chaq chirix chanru naq li qawa' Juan malaj k'aru aj e naq kixtz'iib'a li hu a'in li qawa' Juan. Xoo'aatinak chirix chanru naq li aatin ak wank chaq, chanru naq li aatin a'in a'an li Qaawa' Jesus xqataw ru ut xqanaw ajwi' chanru naq li aatin a'in kitz'ejwalo'k. Naq li Qaawa' Jesus kik'ulunk chi wank sa' qayanq. Chiru li kutan a'in yooqo chi aatinak malaj yooqo chi xjunajinkil b'ayaq ru chixjunil li k'aru xqatzol chiru li xamaan a'in. Xoo'aatinak chanru naq li Qaawa' Jesus a'an li Ralal li Dios, li ak wank chaq chalen, li ak wank junelik, ak wank chaq rub'elaj li xyoob'tesinkil li ruuchich'och' a'in. Ut xqataw ajwi' ru naq li Qaawa' Jesus ak a'an chaq li aatin li naxye chaq qe sa' li hu Juan 1.1. Ab'anan ak wank chaq jo' naxye sa' li hu Génesis 1.1 sa' li xkutankil malaj li xhoonalil naq kiyoob'tesiik li choxach'och'. Xqatzol ajwi' naq li Qaawa' Jesus, li Dios Alalb'ej ut li Dios Yuwa'b'ej junaj ruheb'. Li Qaawa' Jesus a'an li xnimal xloq'al chixjunil li choxaal, a'an li naxk'ulub'an chixjunil li xloq'al eb' li ruuchich'och'. Maajun wa kixmaq' li xwankilal li Dios Yuwa'b'ej. Jo'kan naq naqataw ru naq li Dios Alalb'ej naq naxk'ul chixjunil li loq'al, yo ajwi' chixk'ulb'al li loq'al li Dios Yuwa'b'ej. Sa' li hu Juan capítulo 1, xqak'e reetal chanru naq chixjunil li k'aru kiyoob'tesiik, kiyoob'tesiik xb'aan li Qaawa' Jesus cho'q re ut sa' xk'ab'a' a'an naq kiyoob'tesiik. Xoo'aatinak ajwi' chirix chanru naq li Qaawa' Jesus a'an li saqenk, a'an li kik'ulunk chi wank sa' xyanq li ruuchich'och'. Ab'anan li ruuchich'och' ink'a' kiraj xk'ulb'al li saqenk a'in. Xoo'aatinak ajwi' chirix chanru naq li Qaawa' Jesus, malaj li Kristo laj Kolonel, taak'utb'esiiq chiruheb' laj maak jo' jun laj kolonel, jun laj kolonel li kikamk chiru jun li krus sa' xk'ab'a' li xmaak chixjunil li ruuchich'och'. Ut naq nokooxik chi xka'yankil li Qaawa' Jesus chiru li krus, jo' jun li karneer chi kamk chi maak'a' kixye sa' xk'ab'a' li xmaak li ruuchich'och' xb'aan naq li yo chi xk'eeb'al qe li Qaawa' a'an li qakolb'al. Arin naxik li qak'a'uxl chirix chanru li xnimal xrahom li Qaawa' sa' qab'een xb'aan naq kixq'axtesi chiru li krus li Ralal li Nimajwal Yos. Ab'an chixjunil a'in tooxtenq'a raj chi b'eek re xtawb'al li qakolb'al, re xkanab'ankil xb'aanunkil li ink'a' us li naqab'aanu, re xtz'eqtaanankil li maak jo' naq ink'a' nawulak chiru li Qaawa' li maak. Sa' xkamik li Qaawa' Jesus chiru li krus kixk'utb'esi li xnimal xrahom cho'q re chixjunileb', moko sa' xk'ab'a' jun ta. Us ta jun ajwi' laj maak li kikamk, li Qaawa' Jesus relik chi yaal kik'ulunk raj chi kamk sa' xk'ab'a' li jun ajwi' laj maak. Ab'anan naqanaw naq chiqajunilo li wanko sa' ruuchich'och' xoomaakob'k ut jo'kan naq sa' qak'ab'a' chiqajunilo xk'ulunk li Qaawa' Jesus chi kamk. Wi toona'leb'aq raj chirix chixjunil li k'anjel li kixb'aanu li Qaawa' Jesus, relik chi yaal naq taayot'e'q raj li qach'ool ut taqajal raj li qawanjik, taqajal raj chixjunil li k'aru naqab'aanu, taqate raj li qaam, taqaq'unob'resi raj ut taqak'e raj li xna'aj li Qaawa' Dios re naq a'an taawanq ut tixch'ik rib' toj chisa' li xchamal li qaam. Naq junaq laj maak naxkanab' rib' malaj naxk'ulub'a chixjunil a'in, li xwankilal li Qaawa' Dios na'ok chi k'anjelak sa' li raam toj reetal naq naxtaw li xkolb'al sa' xk'ab'a' li Kristo. At was wiitz'in, wan li hoonal choq' qe anaqwan. Wan li qa'oportunidad re xk'eeb'al reetal B'ar nokotawlimank? B'ar wanko re chixjunil li seeraq' a'in? Wi ink'a' raj taqapaab' naq li Qaawa' Jesus a'an li Ralal li Dios, maak'a' li qakolb'al. Maab'ar tooruuq chixtawb'al junaq li ani ta taakoloq qe. Xb'aan naq wi raj sa' xna'aj naq kikamk raj junaq li winq, junaq aj maak chiru li krus sa' xk'ab'a' li qamaak, maak'a' raj aj e. Maak'a' raj aj e xb'aan naq li xkik'el li Qaawa' Jesus, li jwal terto wi' chik xtz'aq, li tz'aqal re xloq'b'al ut xtojb'al li xmaak li winq, xb'aan naq li xkik'el li junaq chik li yal yoob'tesinb'il, maak'a' xtz'aq. Jo'kan naq chisaho'q laach'ool, xnawb'al naq laj Kolonel, xnawb'al naq laa Dios kixk'e li xyu'am sa' aak'ab'a'. Wi ink'a' naqapaab' naq li Kristo a'an laj Kolonel, sachso'ko chi kanan. Jo'kan naq qak'ehaq li qach'ool chixtaaqenkil li Qaawa' Dios, chixtawb'al li qakolb'al sa' xk'ab'a' li Ralal li kikamk sa' qak'ab'a'. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li kutan a'in ut chiru ajwi' li xamaan a'in. Laa'in xSara Lux ut nawoyb'eni naq tinaawochb'eeni sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu.